Lakhain Korasi, Borjan Constituency, HDP Borjan APHLC, Party Asai Hemalong, Borjan APHLC Lapen, CPIML, Chelangpet Pen, Sainik School Aputhak Lapen, Assamese Official Language, Karbiang Long Along, Kapinchong Aputhak, pherangke Amei kepha Padupono. Bangso pherangke Amei along, APHLC Tiripi, Law Secretary Samson Teron, APHLC Borjan CC Mei Riso Teron, Chunbang Men Sing Timung, CPIML Borjan Area Committee in charge, Ken Sing Kramsa, CPIML District Committee Chunbang, Bikram Sing Terang Lapen, Ari Sangho Tum Chitongdun. Lason si kedam tangani APHLC Lapen CPIML tum Sarpo Teronarong Humri Dampen, Sainik School Aputhak Chingi Chingwai Damlu. Lasinele tum kahumri dampen kachini pondong ke Sarpo Teronarong rat non puta Sainik School kibi jalong ali kupima ke hingno ang tonalam chini pet pelan. Lasi BJP tum hadagara pan ki pamang hujia phansi ke claim compensation apen boreng varsai pensi ke bai bonta ahok pet ke lahaya varsai ke longdunde admission kapilong tun jia phan akisungdo fees ador ke so lapen vorengang hoi lapen prek jam administration asai anta bang defense ministry pensi sainang ke claim ji lasi dagrar phan ali ki doji kali bonta longli si kana hokdun chiplangpo Lasinile tum Sainik School ki bija longke chedondun thekhe puta APHLC lapen CPIML party pen ningje pondo lapen Sarpo Teronarong along lesi kachipilo bonta kisung rappeji ke angkang pipen lo lasi Sarpo Teronarong arat ke wangji lang arni bangso Sainik School ki bipen akasiksak dukok lepute alang tumsi adachi envet nangji puta ningje pontu nang ne pulen itung ki punam kali seta ilitum lang nangji council ke thege dinga tumta nonson ki boydet ki dubdiat akar bi ba inglong aso tum hanjong si development wanji pulotangte rat tumbang a benefit long dun nangji nili jungjunga chini bang ka alle long dun nahi lasi development puitum punji kali pulotangte ilitum labangso a school lang kim nang rang det pena phi rat tum jong si alle long dun de long le na hok dun thurong pulotangte lasona development bang ke tum chok si de ji chini da lasi nilitum ajat le punonta Borjana constituency along sai silo nilitum kidu aposi long le bang ke nilitum chinghon pick lapen council tum jongsi kopine development claim ji pusita rada concern enangji Assam State along Assamese Salam Official Language Kapinchong Aputhak Karbiang Long Aphanta ki parlo pon ko aputhak APHLC lapen CPIML party pen ke chidon dekthek athe ahurisi Karbia khe pen ke Assamese mek nang nilupura kachisong si Romana meksi en ponlo bonta akonon bangso adak chien thu pulote aphi kachiroisi nang manpo lapen jongsi akinang do ulipute High Court Supreme Court antame lamhoi pidam nang kokputa Samson Teron pen ningje pontu Assamese akhe komani phan ke langselet pukali sidame itum ke aprang banda roman script si en pon bom lo lapen non tame la si tum en pon bom lo pot lapen kachet ton sitame itum roman script en si kachet ton di lam kaningje ponon tame roman manela non itum en bom ke areng ke lok popular sitame origin ke lake roman ame ke mati di la si modified on si non itum abc ponajat ponon tame itum la bangso letter bang script bang ke nang plan thulo la areng ke lok tum si kachoram don thulo hala tomlo la si haladak UN RIP pulong etok do United Nation Declaration on the Rights of Indigenous People pulong etok do je khai so to mabangke amethang ajutang amethang alama ki lapen amethang aning ke hangateng pen a script ta enlong lapen government atung laposon forceful pen ekdom lapuk en ingtung te sedame ekdom nang bibori det pu haladak laposon long le lo long United Nations long da chingwai do Dilai pen bijorong pi Karbing Long Life